Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Francis. Sekarang kami sudah di tempat ya kita bernostalgia mengingat masa kecil atau waktu zaman sekolah dasar SD. Jajanannya seperti apa? Ikutin terus video ini sampai selesai. Enjoy. Kiss for you. Ngeblok man. Halo guys. Halo Gus. Kang sabar kan? Kita nang cilor aja. Cilor ya tuh. Cilor KKM. Saya kuliah kerja nyata tapi kerjaan nikmat. Eta bang. Balado aja tuh. Balado. Ya. Di kantong. Ladaan mah. Ente. Saus ente. Ente. Pak. Video atau video? Enak YouTube siapa? Nyaho atuh. YouTuber. Jadi bintang film. Jika kubur karena calonnya cilok. Kita bilang suara hati istri. Videoin bro. Dek, tuh masuk YouTube dek. Dadah dulu dadah. Dadah. 2,000 years later. Ya, angkat dongan. Oke, bro and sis masih di tempat yang sama. Cuman tadi saya ini beda kotekan dan sama. Oh jadi chicken ayam chicken tapi chicken kecil marah itu pastilah bernostalgia pada ingatlah jajanan waktu zaman SD. Anggo kita saus alik. Sekarang ini udah ada 2 jenis makanan, kita beli lagi. Itu ada makaroni basah. Kita nawarnya makaroni basahnya sabar apa? Ada harganya 5.000, 4.000, 3.000. Ya, 5.000. Atau suami calon gitu ya? Ini tahu sabar apa? Kira tahun lima tahun aja lah nama ayam pedas balado keju. Oh ya Francis, jadi ini tuh di tempat sekolah dasar negeri 1, 2 nih, Budawi 2, Budawi 3, Budawi 4 sampai Budawi 6 ya kalau nggak salah. Ini penampakannya seperti ini Francis. Jadi untuk kalian yang alumni SD Budawi, oh ya di Kabupaten Cianjur, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Enjoy. A few inches later.
Jongherang, tempat dulu Fahmi bersekolah. Kan tentang tornado ya. Itu sabaraha? 2.000 payung tilu. A few inches later. Ya. Bener Kang. Udah? Yes. Ini yang terakhir karena lihat cuaca ini udah hujan bro NCS ya. Harap dimaklum. Enjoy. Tonton terus video ini sampai selesai. Oke bro NCS, jadi bisa dilihat ini hasil tadi jajanan bernostalgia untuk mengenang makanan waktu zaman SD ya. Di sini udah ada 4 jenis. Tadinya mau makan langsung di tempat, cuman tadi karena cuaca udah gerimis juga, jadi ya di reviewnya di sini aja lah. Bisa dilihat Bensis, ini ada fried chicken meren jadi tuh nama nya cicikenan. Oh, chicken motekar. Nah, oh iya tuh bro and sis, ini ada cilur. Aci no, aci di gulur, aci di teluran merenya tuh. Dan ini ada makaroni basah tapi kayak cayaan kemana maksudnya makaroni basah. Makaroni tadi pakai telur. Dan ini yang terakhir ada kentang tornado, disebutnya tuh kentang tornado. Tuh 2, 3. Bisa dilihat bro and sis, untuk tadi harganya sendiri ini semua kurang lebih cuman 20.000 rupiah. 20.000 dapat 4 jenis. Alangkah bahagianya gitu kan waktu kita zaman kecil ya, kita bernostalgia lah karena pengalaman terbaik sehingga apa bisa dibawa sampai sekarang itu ya kenangan waktu masa kecil, waktu jajanan gitu kan dan lain-lain. Oh iya, waktu zaman SD tuh belum mengenal cinta ya, waktu zaman masa SD. Fahmi ya, Bang. tahun 90-an. Kalau ya anak SD zaman sekarang kan berani susah nilai sendiri karena era globalisasi gitu kan, era teknologi gitu kan yang sangat tinggi. Langsung aja kita coba bro and sis. Ini ada chicken motekar. Chicken motekar tapi nggak ada ayamnya bro. Nggak ada ayamnya, ini mah terigu doang. Oh ada ayamnya tuh segede gini. Tapi ya enak bro. Nggak tahu lapar lah. Ini ada cilur, aci pakai telur
dibundel-bundel gitu di mana. Pasti Bro and Sis juga pernah melihat jajanan kayak gini. Kalau yang belum pernah, berarti kalian belum pernah sekolah dasar. Enak. No. Ya, makanya Bro and Sis sesekali sama teman-teman reuni di tempat jajanan waktu masa Bro and Sis sekolah dasar, biar ya bisa ngerasain ini bro. Ini ada makaroni basah. Enak. Itu enak atau lapar Bro and Sis. Tadinya mau pakai nasi, cuman kata temen pengen kameramen jangan, katanya mau maluin. Ini gimana makannya Bro and Sis? Kabak-kabak wae gitu. Ini masih gak sapu nyere. Enak semuanya. Cuman kalau dinilai tadi ada kentang tornado, ada cilur, ada makaroni basah. Tetap yang paling legend dari situ ya ini chicken, tapi yang nggak ada ayamnya. Itu terigu doang. Oke, Bro and Sis, sekian di video kali ini. Semoga Bro and Sis bisa mengenang masa lalu Bro and Sis, dan secepatnya Bro and Sis juga secepatnya jajan lagi waktu jajanan masa Bro and Sis SD. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Enjoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.